Ti napalabas, itipan na kisarsarita ni Mr. Del Rosario kini Mario, kasla tinagibasit ti kinamannalon daytoy. Banag ang nakariribukan ni Mario idi agmaymaysa. Ad-addang impapaninana sipa, ngadda relasyon daina ken Mr. Del Rosario iti panang itulnog tilakay iti balasang. Gapo iti dayta, linais ni Rosila ti gahim na. Ngem na panunot na atilakay ti pangilakwanda iti dagada. Ngem nabainan ti balasang iti panangibaga ni Mr. Del Rosario adi nakasapulan ti talon. Banag a kinagura ni Nanasipa. Ngem ginatang mutlaeng tilakay babaan ti panagpakuyog na kini Mario. Ita papagayam at iti tuloy ti makalawas sa pakasalitaan anapauluan. Naibdur apamatag. Dito'y drama tayo, Sonata ni Ayat. The memories shared together kept that love alive. Dandanik lang awan ni Rosila ay dinakita ta Mario. Linapdak lang tiriknak ang nagsaludsod king kuana. Ano bak nang kagat aklunan nakabat nga ta? Amangan no mapabainan, sir. Wano agungat. Sano mamuan ni Nana Sepa, sigurado lakit di. Agungot day jay. Kat may ramraman kayo pa'y. Talaga ka di anaungat ni Sepa? Awantik ikan na kadagiti karuba, sir. Naglokon day ta nagmanihoy di kotse. Naimbag tawan kasi nabat na. Mario. 5 alalaki ti dimsaag, sir. Datakkel ti bagida. Kan datayo tikit kita anda. Agpalikod kayo, sir. Dakas lakit diti panggap da kada tayo. Ngam anya ti atraso ta kada kita alalaki. Agyan kay lang iti likodak. Sakti makamu kadakwada. Anya kamat aya Harold. Nga, masurunak. Pagimunam kit din ay jay Mario. Kan uri nila kay Ambrosio pagimunam. Anya aya ti pagkitkita am kanyak. Ay ayaten kalaunay, Harold. Saan ang ton nga agayat pa iti sa bali? No dayjay tumatla a Mario. Uray awan. Basta. Saan ka agim imon? Agkita tamanin ton bigat. Addan ni Nanang. Okay, bye. Rosela. Abay Nanang. Kaslada ng kamat kada kayo. Adang rodakas adamag. 5 kano alalaki tinang bugbog ni Mario. Binakong dapay. Anya? Wan, sigod ka dagiti nakakita. Kadwa na day jayala kay Ambrosio. Inramraman dapay nga tana, dinangran. Amang ano natay kanon ni Mario. Sino kano dagi jay Nanang? Anya ti basol ni Mario? Madamod nga tabasol na Nasingpot takit kita nga maanyat amam. Agyaman nakta si bibiyag ka. Tiyam mom siguro, nataya kon. Saan ka madanagan, Ena? Damgis lang ti sugat ko. Kat no tiyag warwara sa damag kat. Sigon ka dagiti labida pa kay ramanan ni Nana Sepa. Natay ka kanon. Sobrang samot unay tiguran ni Nana Sepa kanyak. Mabalin asan ani Nana Sepa tinagapon day ta damag. Amumutang dagiti man na Aglabos ti damag no dadto ma. Sino nga min dagi jay?
Saan ko analasin ida? Kanawan ti amok nga atrasok iti padak a tao. Amang ano da nalimad namang gurgura ka. Panagkunak, nabilin wino nabayadan dagiti ng dangran ka. Sir, awan ti basol ko iti padak a tao. Apay ang masapol nga damang bayad iti mangdangran kanya. Saan ka na mariribukan iti daytabanag? Nagpatulong ako ken hepe. Ken nasakti makamo iti amin na magastos mo dito yung ospital. Sir, mabahin na klaunay. Ngamin, amang ano na iramraman na kumaan na dangran, no saan mo asinango ida? Sir, agawid akon. Mario, agsubliak to langan intong bigat. Saan anatay ni Mario, Rosela? Damgis lang ti sugat na. Saan mo apabasulan ni Nanang? Ha? Dagiti labit tinangiwaras na tayo ni Mario. Mas daawak mo ti tinapasamak ni Mario. Isaksakit mo launay day alalaki. Adan samot ngamin relasyon niyo. Rosela, nasingpat ni Mario. Awan ti kapuksur na. Pudmalaki diti atap ni Mr. Del Rosario. Ada nang bayad ka dagiti nang dangaran kan kuana. Makamu ka. Asino kumati agtatakon amang bayad iti kriminal amang dangran kan kuana? Asino kumamat ni Mario? Ni Nana Sepa dahito yung masabat ko. Muray lanak sardang. Isukat ti may saan ang ipadamag kano anataya kon. Ay, ituloy ko latta ti magna. Nay! Puno kaya masibibiyag ka pa Mariaw. Ay, kasi ti apo, Nana. Saan ko pa nga taagasat ti matay? Diyak manam mo. No apay nga adda nagpanggap kanyak amang patay. Awan amo kabasol ko iti pada ka tao. Nauli makak nga agbibiyag. Agmauyo nga raw, dagiti lalaki na awan ti atrasong kadakwada. Ha, malaksid lang, ano na pagbindutan da ka. Wano, amangan kit din no nila kay Ambrosio tirantada. Nadlaw ko asyak ti punteriada, Nana. No, si kakanumot ti simba ko kadagiti alalaki. Inkanawam nga ta, aday di alakayan niya. Iso nga tati adda atrasyon na nga ikarkaro na. Day tatisan kong amo, Nana. Diyak matunay ang amo ni Mr. Del Rosario? Apay nga rod nga isaksakit mo. Sige, Nana. Diyak kaya't ti makisinupyat kada kayo. Girl, I need you. I need your love. Kadi asukunin iti balay, Harold? Sige. Mangarkila at latangarudin iti tricycle. Nalagip mo manin ni Mario. Nakarwar ka nun iti ospital, ngamjak pa'y nakita. Ay, awan ti bibiyang ko kunkwana. Yung arod na kita tao. Dang randa latang nawan baso na mo di tao dang randa. Nanang, anya ay itang tanabutob yun. Ay, naggapan nyo manan. dayjay man Mario nasabat kaw. Awan ka na't basol na iti may sa tao. Saan atila pagsaysayangan nyo iti oras? Awan kasi iskan na dayta. Kagurak ang mapagsaritaan ni Mario, Nanang. Ay, rumarak gayam. Ang mga norabin tun asumang puta.
No kadwam laki din ni Harold ay katawan problema kanya kanakaw. Nang rugin ti negosyo mi, kat inakitaan nanang. Amang inaldaw to na masapa ak arumuar. Di kat agmay may sa akton dito'y balay. Kaano nga min ayat ti kasariyaw? Saan pa'y lang aday tati panunutin nyo, nanang? Madanon tulat taday ta abanag. Sige, nanang, katinak pa'y agdigos. No kanayon to, narumwar ka, kat agmay may sa akton dito'y balay, ay sos. Isa bagay, awan mo't kitit pa kaan-anwak, ah? Uray ta nasudsuro mo ti trabaho mo di opisina Mabalin kalata na banawan. Agyaman na kiti kinayang bagyo kanyak, sir. Uray sa anak ko man na may kari iti posisyon. Ikikanda kiti posisyon. Kaskin ni Mario, kaya't ka matatulungan. Maawatag ti kasasadyo, ta naglabasak ti rigat. Kitnukas pangarigan tada kayon to ti agkagasat. Ha? Saan yun to kuma mapadasan tinapasama kanya kini? Aga po iti kinarigat ti biyag, nagsina kami iti asawa. Saan to siguro mapasamak kada kami ti kasta? Kasi ti dayta pampanunutin nyo, sir. Aggayam kami laan kini Mario. Nukas pangarigan nga rod, taagarem kin ka. Sir, ni Rosela, ti ayatin ni Mario. Sige. Sige nga rodan. Mapanag pa Ay, aday mawag kanya kitay. Naskan nga si kaswag na iti abanag, tapno saanen ang maulit pa Panawang kan. Wan, sir. Anyamot ni Sir Ambrosio. Yaday jay nga imbagana. Sino nga tangag pa iso di imawag? Naladawa na panang rugi. Hindi mabalil na tang ay kamakam. Adun sapay ti sana nagapas. Napintas ti singasing yu ang negosyo, sir. Aggata nga kiti Eric, sa ilako kadagiti traders. Katinto nagbaybayag. Ure si kanton ti traders. At dalaki ti duatrak mo, kan may sa pagbunag mo iti Eric. Sir? Adadakal a problema. Awan ti puunat. So, saan ba problema di po unam tapautangan ka? Anya? Kas na ko nakidi. Masapol ngagpanunot ka tiwagas tapno aglupos ti biyag mo. Kat saan da ka ngay ruruman? Uray may saka lang aman nalon. Kabalam ti agbalin a negosyante. Ad-ada maburbur tiya, anak. Kadagiti ar-aramida ni Mr. Del Rosario. Nakasingsingad mo tan kanyak. Kanuray siyak. Dak maawatan ti riknak. Tinagtulagan mi idi. Kit agsugpon kami iti napanunot na negosyo. Ngam, pinautangan nak. Tapno siya kung timakam mo. Mabalin na kanulat ta ti tumulong. Sa bagay, adumat kit ding agpaiso, ti pakakumikuman na. Ay, maong kanalo na masapa rumrumwar ni Rosela, ina. Masapol kami natulungan na naibag ni Harold ang mga mato ni de negosyo da. Naibaga na nga rod kanya kiti namin sana nagrana kami, nana. Hey, ambaw,
Karugrugi pa ila ang tinegosyo na ang nakarangrang-ayan. Di mo amo na ita, ina. Ay, unkayam. Saan ka di asumrek iti trabaho mita? Bakasyon ko, nana. Napanak lagi matang iti sapon iti tiyangge. Naorno nga may nang tilalabaak. Aglabaak langan. Hay, apaya. Di mon sa payan masaango adalusan tabalayaw. Agdalusak nga ron. Sakbay arumarak, nana. Kat, kumusta kayo matan kini Ambrosio? Ah? Ijay lang opisina ti pagkitkitaan minukwa. Kanayan pa kiti arumar Ha? Nuumasan sa na makitak matilugan na. Asino kumatikak kakuyog na no sana si ka nga umay dito, oy. Girl, I need you. I need your love. Amo Mario, nakadakdak kalapag problema ak ti ugali ni Nana Sepa. Ambisyosa kan nakaapapal. Naglaing agsaw. Agasem, ibagbaga na nga da ka no relasyon ni kini Mr. Del Rosario. San kitin amamati asan kami nga kuykuyog? Ay, nakadakdak kas ti panagpampanunot na ena. Bay amlatan no iso ti kayat na. Day tanga ti makaparagsak kan kwa na. Ay, sapela kumatasan nga agbalatag kan kwa na dagitar aramid na. Di akon makitkita ni Rosella. Uy, mailiw kan sa mo tinigayam ko. Ha? Talaga ka di ngay ayatong pailaan aging gayta? Saan ama pukaw dito'y pusok, ena? Noan niya ti pagtungpalan da ito'y amarikrik na. No kaano amalipatak. Panawan lang ti makaibaga. Wow! Grabe ka mat nga gayat. Namala, sapay ko matamasobadan tumatlaang dayta kinapudnom nga agayat, Mario. No saan man ani Rosella tinaikari aparakan ka, masarakam to kuma, tay babae, ama ikarikan ka. Ena. Apay kita nakitikasta. Nasair kon samot kang tarik nam. Ha? Apay kumama sa Iraq. Ket nagmayat ti kalikagom mo para kanya. Siyempre, gayam kamatan. Ket tari gagayak ti pangaragsakam. Ay, adagaya malagip ko. Saan ka ti may bagbaga ni Sir Ambrosio tinapasamak kan ka edi? Ha? Ay, saan mat? Kan diyak agdamdamag kan kwa na. Kasta ka di? Naimbaglangan. Tanakasaritak ti kasinsin ko. Nalawlawa ti solarda. Ken ad-addaan nakapapapati akabalan dati ag negosyo. Amok nga siyan daklaan. Awan ti kabalak nga ag negosyo. Nakurapay aklaan. Ket awan ti maipagkarit ko. Ay. No anyaman tiga po nang aramidan ni Mr. Del Rosario daytoy. Tiyaka mo. Namsapay ko ma. Malawlawag anak tumatlaang. Naimbaggayam ti panagpuspuso na. Idinabiit pa'y anaamamok. Nagatapak. Ngagar-aram ka ni Ena. Ngamnadlaw ko. Akaslay dordoran nak nga agayat ka ni Ena. Imbes ani Rosella.
sabali ngagpaiso ti pumimpin, tasan nga, Rosela, dandanisan ka analasin. Sigod mata na pintas sa akin, ha? Iso apag mamauyungan na klaunay ni Mario. Jak agtatakon kan kuan. Bumakbak nang kunak ko, ma. Nabayagan na jak nakita ni Harold, ah. Mailiw ka kaditi, nobyo? Ha? Panggap mo sapay nga agawon kanya. Na? Awan mat nga tatidakas na iti panagsaludsod ko kan ka, Rosela. Apayakas sa tibagbagam. Kat dayjay alakay Ambrosio. Itultulnog na ka, sankit din. Ado, ti pakakumikuman na. Adan sapay sa bali ang negosyo nan. Kat uray mat ni Harold. Baknang ti pamilyada. Awan matlangan ti tricycle nga arkela at nukwa. Jak matlang amidan makagatang iti kotse. Nay! Ay, Rosela! Si kamot gayam ti dibsagi ti kutsay. Kunaklanulugan ni Harold da ito. Ayan ni Harold kay. Sabali mo ti kotse ni Harold, nanang. Kan takdak ka ng kotse. Nangingina. At damanin meeting na pa na ni Harold, nanang. De kotse marod da ito. Asino kumati akin kotse no saan asyak, nanang? Ay na! Talaga mayat tinegosyo yung agayan ayat aya. Addan bukod mo ako tse. Ay, ang adaman ni tanti apal dagiti karuba mayat man ti mumulagatan dan. Ni Mario ti sumungad, paapalam. Ina, mabwisit at iti day lalaki, nanang. Agugura ka makita. Amok, adi na pinalipatan. Kat mangnamnamang ayatek matlaan. Kasta ka Ala, itultuloy yung aramiden timbilin ko kada kayo. Sige, kadwak ni Mario, ibagak yung kuha na ditang ibagam. Sige nga Rod, bye. Sir, pasensya kayo ko man, itinabayaga pa nagura yung kanyak. Ado ngamin ti naggatang. Napudot ngamin ti panawan. Awan, hustot ako nam. Kat mayat akanan, wino mayat yag halo-halo. Awan gayam, adaman damagaking ka. Kaano tinaudi pan nakakitam ka ni Rosela? Ha? Eh, kwa sir, idi naminsan nakalman sa dayjay. Nalabsa kita kin Nana Sepa. Kin adamat tenlugan na. Mario, denggam to'y ibagak. Manipod ita, liglikam ni Rosela. Ha? Apay, sir. Girl, I need you. I need your love. Kasta ka Sige, ituloy yung aramid ng timbilin ko. Kadwa kita ni Mario. Sige. Ibagaking kwa na dahi tayong bagam. Pasensya kayo ko man, itinabayaga pa nagura yung kanyak, sir. Ado ngamin tinaggatang. Napudot ngamin ti panawan. Uwan, katagyaman na kiti dahi ito'y halo-halo. At nagayam damagag man gengga. Kaano tinaudi apan nagakitam ka ni Rosela? Idi naminsan ngal daw sa sir. Nalapsakida kin ni Nana Sepa. At damot tenlugan na. Mario, denggam ti bagakeng ka. Manipod ita liklikabon ni Rosela. Apay, sir? Kastoy nahi. Damagag man king ka.
Ay ayatem ka di ba lang ni Rosel? Sanak nga gulbod kada kayo, sir. Ay ayatak pa'y. Nung magdua-duaak, nung siya kumatlati ayatan na. Narigad sa na mapasamag na Mario. Malaksid nog pabagnang ka. Tultulungan dak nga glupos iti biyag ko. Saan ka di, sir? No pa'y sana kaskarina. Awan ti imposible iti agarapaap ken napursigi. Ngano kas pangharigan tabak ng kanton, ket isulang ti panangayat ni Rosela ken ka. Naragsak ka kadi. Panagkunam, iso ti babayar umbang ngayatem. Agam nuan niya ti marigrig nam gangguana. Saan ka mababalaw? Bukod mo arig na rayda. Ngamulitak madan. Nasaysaya taligli ka mo ni Rosela. Dahita timbaga kini Mario ina. Isa at tulungan na kamang bagbaga kang kuana. Nusan na akabaalan nalipatan ni Rosela. Liklikan na. Para madlang iti pagimbagan na. Gapo ta masaktan laang. Kasta ti kayat yo asawon, sir? Napata gagayam ni Mario kinkasan kadi. Nusyak lang kumati mapaturay si kalangan dayatan na. Ni Sir Mat. Agpada kami kan Mario iti marikrik na iti tunggal maysa. Agpatingga kami lang iti panagayam. Bana gadayawag ti tunggal maysa kada kayo. At respeto yo iti tunggal maysa. Hanggang damagag man. Awang ka di tagararam ka. Adamat, sir, ngam. Saan dan sama ta seryoso? Malagip ko lakad nga ro, di dinabid tapay nga gamam mo. At apan ni Rosela nga gararamakan ka. Ang mulitag, tulungan na ka mga lukoy kini Mario nga adaywan na ni Rosela. Maburbur siya anak kini, sir. Apay nga taakayat na nga adaywak ni Rosela. Nabayag matkit din ajak na asitgan. Ken, at dapay may saamang burburibur kanya. Apay akayat nak atulungan. Naimbag a tao. Saan ang mata pobre? Ay, mariknakken kwa na, ti maysa nga ama. Kasangsangpot ko dito'y balay, Harold. Kumusta ti meeting niyo dito hotel? Sayang. Saan manan natuloy ti panagpasyerta? Anya? Nga, nalagip mo manan ni Mario. Masuronak no may palagip mo day alalaki. Sige nga, Roden. Nay, kunak man na marabian ka sumagpat ita anak kao. Ni Harold sa amot jay kinasaritam. Kapayakas na tilagam. Masurunak nanang. Saan laan natuloy ti managpasyarmi? Impalagip na paila ni Mario. Pagsilusan na kitinday di lalaki. Girl, I need you. I need your love.
Pasado alas 7, gaya ba ti bigat, ina? No, jak pa'y kinita ti rilok. Jak pa'y lakuma mo ti oras. Nagpintas lakit din ti reloyo, Nana Sepa. Ay, day talaka di ti madlaw mo kanyak. Balasang kao. Day to'y ngay napintas nga ritos kao. Kan day to'y badok. Oo. Ay, nakitak mo't dayta. Kan talagang umububing kayo, Nana. Sa bali lang ang paiso ti bumakbak nang. Adan sa kadarayan yung aparskan. Apay. Ti adala ang ayadar ayan apaskan ti makapaggarbaw. Ayun gaya, dandanin ti kasar daro sila kan Harold. Di kan tumaawawan umay kan nga umaywain. Ay, naimbagban na isapsapa yung ngaimbaga, Nana. Iti kasta, makaurnungak mati ti regalok to. Nay, kung nakpano nakadayo kan, Rosela, apay kaya nagsubli ka. Ay, Jesus, dakas ka no ti agsubli nung nakaruwar ka. Atula amin. Tsak lapat-pat yan dayta. No, masurunak ka da inakin Mario. Apay aya, inanano da ka, tasala nga ada kita. Apag iso ang may ruwar ko ti kotsek itay limabas ni Mario iti sango ti balay. Kalaat abim malasiw iti kalsada. Nakapagpartasanag na. Kasla liklik-lik anak. Anya ko matibibiyang ko. Awan na sa kitabakrang ko. Ay, mutlagay. Di pa kasurunak nanang. Nalabsak idakin na naragsak nagsarsarita. Anya ko ma. Kaya't nakapagsilosan. Pambarakol. Diyak mo't maawatan ni nanang. Kanti amukat. Daya alakay Ambrosio tinobyo na. Nay, nagalasay. Hay, pagtatakkunan na, di mo kinayat. Kunak no ni Harold dayto'y umawawag. Sino nga ta dayto'y? Hello? Rosela, kumusta kan? Sino ka? Saan mo ka din na mabigbig di timag ko? Siya ni Mr. Del Rosario. Naibaga kanyak ni na ngay nawis ka no ni nanang mo adumaray di kasaryo. Amang ano kaya dak ngalanan ninong? Ibagak to kini Harold. Ada ka di pa ibagayo? Kumusta gaya man ni Harold? Makumi-kumi ti negosyo da ijay. Naawanin ti sabali nga ibagam. I-deploy ko ti cellphone ko. Nanang, naibagam gayam kini nang agkasar kami ton kini Harold. Wan, kaya kumamuta pa apalan da nga ina. Nakita na ngamin trilo kanti kwintas ko. Kan oray to'y baro abadok. Aguray ka, asino di mawag? Nila kay Ambrosio. Alaan minto kano an ninong. Agbibisin mo't da alakay. Wano, sika, ti kursonada na, Dahil ngamin kat kinapintas mo kahit anak ka. Nasaya at laon na, amigo. Agyamanak. Agkita tayong tuwinton, madamdama. Sige nga, Rod. Bye. Bareng agpulon. Bareng da ito'y lang ti panglitob ko kadagiti aduan nagkurang. Sir. Ina. Malagip ko gayam. Naibagam ka din kan Mario dahil di kinidaw ko kin ka. Ay, saan kami pa nagkita, sir? Makumay-kumat ngamin dayjay. Nabayagan na sana nagpasya rin balay. Inawaga gayam ni Rosela. Imbaga kinkwa na nga alanda ka ninong ni Harold. Sinaludsudyo ka diti na istorya ni Nana Sepa kanya? Saan? Dinamag kulatan. Kaano gayam nga kita kayo kin ni Mario?
Barang kita kami ayin ton makasangpetak, sir. Nung nga awagam. Awin no siya lang di mangibagaging kuana, nga awagan na ka. Oray saanan, sir. San mo ka diya kayat, nga awisan na kang agpasyar? Tapno at adlapay ang makapagsiningad kayo. Daychay ni Ena. Asino nga tati kasarsarita na iti cellphone na? Nakarkarong sa amot na ito ababay ng siya. Asik ka. Among mata dyan restaurant. Ag kita tantulatan ito madamdama, ha? Adag dito ruwar. Adala pang ibaon na ni Mr. Del Rosario kanyak. O sige, bye. Ha? Oh, Rosella. Oh, nakintod ka? Kumporme matlagayam alalaki ti kasarsaritam. Ha? Pagan anong ngamin nila kay Ambrosio kat lakayan. Saan ani sir ti inawaga kuno kinasarsarita? Ni Mario Daychay. Hoy, adamat delikadesa ka, Rosella. Dahita ka di, ti ada delikadesa na. Uray kalkalsada. Magsubsubok ka di, ha? Oy, sa anak ngagselos. Ala! Anya ka din dito ngay bagbagam, Rosella. Agayam ta. Awan ko matisan ta apag kinaawatan. Si kamot la ti mga aramid iti pagginuraan ta. Anya? Imbagam kit din kinila kay Ambrosio, ti panangawis ni nanang ken ka iti kasarminto kini Harold. Alawan, agkasar kami kat engranden to. Rosella! Girl, I need you. I need your love. Ada kamat gaya mo, Rosella. Nakita kayo kadakin Harold. Na, masurunak nanang. Inawagan sa nakasungsungbatan. Naggapo dito, makapungpong taot. Anya? Apay ka no? Di na matimbangan no, apay. Nadlaw kong ada kagura na, apay. Ada ka di saan nyo ang nagkinaawatan? Awan, nanang. Saan kami nga granran na iti opisina? Ay, ado pa'y nga rin ti makaambo nga kasar kayo ni ti mabiait. Ikit kasanon da ito'y anak ka. Awan ga po na adi matuloy ti kasarmi, nanang. Gan awan ti pagapapaan mi. Agpada kami lang ang makumikom. Ay nanay, pagta nagkita tan. Jack na ibagakan ka daytoy, ta saan ka matngamina nagpaspasyar dito'y balay. Adaywang kano ni Rosella. Ha? Imbaga na pa'y gayam day takan ka. Binagbagaan nakmat. Para kano iti pagimbagak. Wen, kastati ko na ni sir. Ha? Uy, Mario, kita ti sumrek ti restaurant. Ni Harold. Malagip ko lakit nga ron ti panang salangad ni Rosella kanyak. Itayag kita kami. Tapay. Naistorya kami kin ni Mr. Del Rosario ti panangyawis ti Nana Sepa. Iti kasarto da Rosella kan Harold. Inawagan na ti gayem ko. Nga alaan danto kano aninong. Ha? Kinaan mo? Saan mo't ani Rosella ti kadwana? Ena, saan ka nga padlaw? Amangan no atapon nanto ang nagpulong takin ni Rosella. Basta tungpalan nyo tibilin ko. Amo yung taramitin nyo nakas pangarigan.
Sana mabalin nga damay sagmak. Agdalaga kada kayo, ket amok ang nadalos kayo ngagtrabaho. Sige, nga Rodan. Sige. Adda ni Mario, ket ang mga numanggig na ti pagsarsaritaan. Sige, bye. Sa bali lang agpaiso ti negosyante niya, sir. Kanayon na busy ti cellphone nyo. Adala kinasaridag. Napatag nga awag day jay. O anya ti kahit mo ngayon naman. Soft drinks. Talaga saan kang umin-inom iti nasagot na soft drinks ba't gantan inumam? Manmanulaan, sir. Pamagusto no daduma. Ang mga numabali na pagustuhan na kita. Sir? Gimsan ka apilitan mo di mo kayat. Akan wan gayam. Ang mga da sa bali a pangawag mo kanya, tapno na sing-singad ti panagsarita ta. Kas kumaitian niya, sir. Makamuka. Kasla, mabai na ka soft drinks ti inumak. E dinto taarak kada kayo, sir. Sino nga rin ti uminom iti dahi ito'y soft drinks? Amukon. Paayabak kinibuyet ni Ena. Talagang sa aligli ka mo ni Rosela. Malagip ko lang arod di na istorya ni Ena kanya. Nagadun ti Irek kita arubayan da Clement. Talagang sanga ag negosyo iti Irek. Tani, ang damot ten bukod na atrak. Niya kataaya ti patak dirin da. Budi kan samot dayta. Ni Mario daychay anyat ka na ngay dita. Ay, sa bagay. Agkasinsindagayam ka ni Clement. Malasin ko ba't dahi si abakit Ang bapay ngayon ni Mario ti makisarsarita. Agraraman. Kasla isumot ng tinigosyante. Piangot na talaga dahi ta. Anya kumamot nga iti amuna. Nuapay ngamin na pinagparang mo at ikasinsin mo ti agneg-negosyo iti Erik. Detalagan nga rod, noan niya pamadagas tar aramiden ni sipakin ka. Bayan nyo latta, sir. No day ta tinapanunot na anasayaan. Sa bagay, niya po Diyos ti manarakan kadagiti mayroruman. Ungayam. No nakaragpat ka la kumay tinangat-tingato nga adal. Matulungan kang agnegosyo iti nasaysayaat. Sir? Ngumlading idag. Yagganda ti mangsair itirik na Mario. Apay nga aramidan nyo ti kastoy kanyak, sir. Awan, pamilya, amang tawid iti kinabaknang ko. Naistoryayo kanyak. Nga daanak yo iti asawa yo. Awan, nagkita kami na. Ngayon na nga mo asyak ti amana. Agdwa-dwa nga agpabigbig, tama nga nusanak amaawat minumaaklon. Ngayon ar-aramida kami nakabalak amang tulong ken kuana. Saan ka no namin sanlaang ang nakita ni Nanang ni Mario? Ang budidkero mo't gayam ni Manong Clement. Gaputan nakita mo at tumultulong nga agbagbag ka ti Eric, Rosela? Anya kumapay. Awan samat ngamin trabaho na ni Titalong. Agbangbangkag.
Kan ado titarakan na adingwan. Nanayonan sa manan titarakan na baka kan kalding. Talagang isaksakit mo day alalaki, anya. Ni Harold, ang kadwa na babae. Dita ka pa'y. Natlaw ko. Nabainan ni Rosella. Nasaysaya at na iswamis mo ti makakita. Ay, sos, nakiktutakpay. Kurang lang na madadalta rin daw. Apay, anya na jay? Apay, anak ka. Saan amabalin ang mapasamak na ito'y nanang? Nagkayat ti may babain. Sila, anya ayat isasawam. Apay kita lang ang mamag na ito'y. Anya ti basol ko. Ay, saan ka maawatan, anak ko? Kasarsaritang ni Inay, tinakitag ni Harold. Ganda katwa na mabayad din sa akin, ti kutse na nanang. Nagmayat ti pa nagkalabay ta. Aniya? Makapungtuta ka ng salangan kini Harold. Tinungpak. Kalpasan ti pa nang imagana nga agsina kami. Aniya? Makakikiktot ka. Unakla na madadalan ti Ridaw, anyaya, tinapasamak. Sana mabalin na mapasamak na ito'y. Kaya ti may babae. Rosella, anya ka dit sasawamaon. Apay nga talaga mamuag na ito'y. Saan ka maawatan, Rosella? Apay aya. Kasarsaritang ni Inay, tinakitag ni Harold. At nakatuwa na babayan din sa akin ni Kutsena. Nagbayad di pa nagkalabay na. Aniya? Makapungtutak arang salangan kini Harold. Tinungpat, kalpasan ti pa nang imagana nga agsina kami. Aniya? Ay sus, anya kaligday na pasama kada kayo nga agayan ayat. Agasa mapan na kay babaintan ngay anak ka. Kat, amudan nga agkasar kayon kan Harold iti mabeay. Mabalin ka di asumartin kayon. At dalang ang madudog tiriknak. San ko ang magplunday tayo pan nakadbabain ko? Ti ayong alalaki. San ang mapmap nagitimay may sa babae? Rosella, san ka di ang mabalin na pagsaritaan niyo na saya at daytoy kini Harold anak ko? No sika tayo ayatan na, sika ati ikasar na. Anya ayati kunak! Agulimot kayon! Sumbra ka ko niti kwartok! Kaya't ti masinga! Timpagarup dagiti karubada, kat adda na disgrasya. Kam adda nakakita, adyilugan ni Rosella tinaidungpar. Apa nga ta? Ada yung amin iti street light ti balayda. Sa awan silaw iti sango ti balayda. Saan ati kinasipngat ti balayda? Tinakaidungparan ti kutsina. Panagkunak. Gapo iti pan nakakita na nga dakadwa ni Harold as sa balya babae. Nabainan lakit ti ni Rosella. Gapo ta na ira na akasarsarita nak. Nakitak da Harold kan ti babae. Kalkalabayan ni Harold di babae. Ha? Ay, kunak man no agkasardan. Dahil ti padpadamag ni Nana Sepa. Kastalaan ti padpanamag ni Nana Sepa. Dayta kati pagdaksan ti ambisyosa. Ena. Gayem mo ni Rosella. Kasapulan na ti panangandingay mo kunkwana. Uy, talaga matan niya? No bilang agsinada. Subliam ka ding arman ni Rosella? Sa anak amay karikin ni Rosella, Ena. Saan asyak ti ararapaapon na alalaki? Ay na, po makasagit aklaw na ay. Nagsayangan. Ti amok.
Mapadaas akong tiyang namay, gaputa makiasawa di Rosela iti baknag. Ay, gaman niya nga ita, no nagsinadan. Mabain naklakit niya rumwar. Ha? Madasin da kapag sasaritaan da kita karo, ba't makita da? Mabitlaang. Nung nagsinan da Rosela kan Harold, kasanaw, di nagsugpunan da negosyo. Sir, At ang amin pampanunuta, kina. Kaasimat ni Rosela, itilaksid ti kinakuspag na kankwana. Maasya na kankwana. Napadasak mat ngamin tinaawanan iti patpatgan. sa bali ti kaso ni Rosela, sir. Liniputan ti kayan ayat na. Nagasa ta saan da pa'y nga agasawa. Makabirok to iti ad-adda may kari nga ayatan na, ken pakariknaan na iti ragsak. Inangaw ko nga ro di Mario. Mabali na sublyan nga arman ni Rosela no bilang. Irorumandala ni Mario. Malaksid no baliwan dan ti kinakuspag da. Ay, sir. Ni Rosela ti umawawak kanya. Asong batam, kasapulan na ti mangandingay kankwana. Kasapulan na ka agayam na, ina. Girl, I need you. I need your love. Mamay nakla ko makisarita kan kaen. Awan sa mali ang pangipagsak iti mariklik na. Nagpintas ti arapaap mi kinihar. Nagtulag kami, nagsugpon kami iti negosyo para iti masakbayan mi. Rosela, Umuno na pa'y gayam amadadahal ti relasyon mi. Ngam tinagsugpunan mi ang negosyo. sapay ko maat, marisot yung tumatlaang data aparikot yung agayan ayat. Anda na mo. Masikong kanun day ang babae. At asino kumati ka, Sarda. Nagtakal ti karbagan na. Ala huston, di ka nagsangit, Rosela. Ad-adala nga masahir ka. Saan aday ta tinamnama ang ngagkan ka, Ena? Ha? Sinak ka di. Agunggunak da ito, ikaw iti kinambisyosa. Inawagan nak. Tayo baga makasapulam, ti mangandingay kan ka, Rosela. Iso nga daak. Nagdali na edak ka na singada kayo mo, anyaman tinapaspasamak. Iso nga amok. Ad-ada kasapulan nak ita. Saan nyo ka di nga amo? No sa dino ti paglemlemangan na. O nasaya at met no pimanawan iti day ti alugar. Amang ano adda binilin na amang ipatungpal iti panggap na. Ngam nagsinadamatan. Awan mat nga tan tiga puna nga aramiden na dayta. Amangan no adda sa bali agapuna isungaglemleman. Sir, dahito yung tayo pinatimplayo akapiyo. Sige, agyaman akin. Ni Attorney Madrid dayjay. Sigo da soldado ng addan imatunan na amay sa detective agency. No saan na kumabimak nang awan kumatikas to'y a connection ko. May panggapiti imbagayo kanyak, sir. Apay, saan kayo palang agpabigbig kan ko, ana?
Mariribukan nak. Saan nakla nga maawatan? Saan lang ada kayo tinagbasol, sir? No, daman basol yo. Di kinakurapa yo. Awan sa bali nga inayat ko, ina. Kalpasan nga inihadayo ni Carmen ti anak mi. Impamaysak tinang pasaya at itibiyag ko. Kat ita, baknang kayon, sir. Nabilig kayo pa ya tao. Saan kong ipagpanakkel no anyaman tinagunod ko? Aste, at dagayam kidawagken ka. Ha? Awan ko mati sa bali apang ibagaam iti daytoy nga ipunnog. Palimod ta kumapay laeng. Namnamaan nyo data, sir. Jak tadaalan ti panagtalit yung kanyak. No makasaritak lakit di anaimbag ni Attorney Madrid o madayo akpay laeng. May saak lagagangang empleyado yo, sir. Apay kiti nga itarayan nyo ti problema yo. Rumbang kumasangwan nyo, sir. Awanan ba inda kita karuba? Datay kit din ti pagsasaritaan da. Nana. Okay, Tanya. Agsangsangit kalat tadi tan Rosela. Manipod nagsina kayo kin Harold. Nakapupo kalat tadi ta silintag. Diyak pa ila pagsusurot ti panunod ko, Nana. Dahil ito'y tigong ko nakitikin ako sa ko. Oh, kahit kasano tinigosyo yung kin Harold. Anyat nagtulagan yaw. Ita nagsina kayaw. Saan ko pa yan nakasarita ni Harold, Nana? Anda nakaamwak. Ngawan ka no dito'y lugar tayo. Aglamlamang. Tanyat ilamlamayan na. Intarayan natin na sikugan na babae, kasta. Ay, amagando si kamot lang ti kasarnahan ako. Saan kaming nagsarsarita, Nana? Kalpasan ti pa ng pasakit na kanya. Anya lang ang tirupak, Nana. At dapil na nabati ang delikadesa. At kaya parang anak kakaasi kaputang bisyosa. Apay, saan ka kadipay na mga grigrigas? Agnakam tayo kuman, Nana. Anawan na kuman dito'y kwarto. Banang makaturog ka. Kat naman itong direct naging tudbik at mapanak ijay opisina. Anyamot day ta sa ludsud mon kanyak, Ena. Dakon namnamaan abigbigan nak ti amak. Nukas pangarigan nga rotag parangkan katipod no nga amam. Nakasagana ka kade amang pakawan kan kuana? Kat awatem? Sa anak ang nakasagan amang sungbat iti dayta sa ludsud mo. No, mabak ng gayam ti amam. Kat panggap na kasubyan. Kan, no bilang kahit nakapay ni Rosela. Aklo na nakapay. Anong tarami daw? Ena, saan ko akayat nga ayatan nak ni Rosela? Gapo tabak nangag. Kas pangarigan laang, kayat kong ayatan na ti si bubukal akin na tao. Anya ka di ti planom. Agdaton ka kadipay kan kuana? Nasa umpay la ti sugat iti puso na. Diyak kayat, ngag parang ngagungun dawayak laang. Girl, I need you. I need your love. Awanan kayo iti bae, hindi kayo akarno ba? Anya nga utang ti bagbagayaw. Hoy, Maria, onda ka dita. Umasidag ka bad. Apay ka din, Nana Sepa. Ha?
Ni ina ko bakit isa langadak. Ngam sikat nakitak. Limalakyan ka asis moso. Ni, awan ti amok iti ibagbagayo nana. Nauli makakatao. Makumikumak iti talon. Paglikudan da kayo kanina ti muna nakakita kini Harold nga nakadwa na babae. Ay, jakam mo. No asino tinakaidanon kada kayo dayta. Ngam, awan timpan padamag ko. No makitak na dyan kayo na pagsasawak. Ibagamkin ko na. Ay, da kayo dito. Anyak kita nyo, ha? Gusto ko man, nanang. Ada na kababa, hindi kasto nga aramidan niyo. Ay, di nakmanlapdan. Ha, kasto iti may bagak. Palabasam laptan day ta. Agasam, mismo pa'y gaya matigaya mo tinakakita. Nga ada ka dua ni Harold na sa bali a babae. Dua da ka ni Mario nakakita. Hakat, no talaga mo tagayam na kanina, ay sakit na ka ko ba? Kung nagkada kayo, nanang, gustoon. Naguguran launa yan ti puso kan panunod ko. Amoy ka di, akagurgura ko ni Harold. Na, maagkamat. Nagalisto ka na nakalipat. Masapol ama amuan nyo dahito yan amuag, nanang. Maluglugay gayam tinagsumpunan may anegosyo. Anya? Ni manang lema tinangipun no kanya. Ay kalukuan. Ang mga naintaray na lang tiganan siyaw. Isong aglimlim nga. Diya ka mo. Noada sa bali agapunan no apeng aglimlim magnana. Di problema. Diyak pa'y nakabayad ka dagiti utang ko. Na? Kasanuitan. At damanan na mabaina. Ladingita Rosela Idi pa'y laang. Amukon. Nagbuti nga kla na ibagakan ka iti pan nakakita may idi ka ni Mario. Nga, ada sa bali a babae, akakuy-kuyog ti kayan ayat mo. Oray imbagayo pa'y nga ta. Saan na makatulong dita, tapno masalbar ti relasyon mi. Amang ano, saan la siya ti mo na babae ti biyag na. Ginundawayan na laki di ti kinaambisyosak. Inayat na kangatamot ni Harold. Kat amang ano nasulisog laang matiti sa bali a babae. Hala, isardan ka na pagsarita ni Harold. Ad dala masakitan ka. At nadagsi na problema. Maluglugin ti negosyo bikin ni Harold. Kati problema. Diyak pa'y namayanan na giti utang ko. Anya? Maburing-mura na klawon ay ena. Kasla kaya't kung nagpakamatay. Sa mga aramidan ti kasta. Di kag panunot iti kasta. Pangasim, lawlawagam ta panunot mo. Rosela, agyaman na. Tapinat gam ti awis kong agkita ta. Madudog tirik na. Ang makakita ka dagiti luam. Diyak lang kung makayat ti makipagkitagan ka. Mabainak launay. Saan ang nagbaliw tirik na? Ay ayatan ka pailaang, Rosela. Saan na makatulong dita panagayat mo? Saan mo akabalan aliwliwan tinaldaang a puso? Kangunaan launay. Saan na ka matulungan? No kasano ang mabayad ang tagiti utang ko? Kasta ka di ti panangrukod mo iti panagayat ko kan ka, Rosela. Gaputan ako rapayak. Di na kon kabalan nga ayatan. Isang ding tanday ta pagsaritaan, Mario. Panawan ka na. At saan ton ama ulit na ito'y apanagkita ta.
Punuan mo na kuman ni Mario. No kasano ang masaksakitan ng launay. Amok. Dosa kamin na gito'y. Rumba nga kastoy ti sa gabaan. Nadagsalaw na iti parukong ko. Makulkulapan di panunod ko. Kaya't ko nagibusan na ito. Ay, apa, mangibabain ka, Rosela. Awan ka din ti babain mo. Awanan ti delikadesam, ha? Kunam nga tadyak na mo, ti pa nakisindarak mo ka ni Marionya. Nana. Ay, apay naman, mamatulungan na ka na dyan lalaki. Nanga. Mangibabain ka, apay. Matulungan na kaya na dyan lalaki, mamirmirat. Napaikin din, nanang. Pagsubakang hindi niyan bibisain. Awan, tinapatag ka na kayong tiyan pagnamayan niyo. Di yun lang mo no kasano maringrigata na. Namuyal ako mananang. Kaya't kunti agpakamatay. Isumot lang at di mo maibawing ti imatang mo iti sabali a babae. Ito asaan ama atiw ni ina iti kinapintas. Adayo ang napimpintas ti ugali na. Sir, dak kabalan alipatan ni Rosela. Ngam nasakitanak iti imbagana. Saan ka no ati pamatag ko, ti makatulong kadag iti utang na. No ti utang na lang ti problema. Siyak ti makaammo amang bayad. Anya? Ngam iti kondisyon nga umanugot a makikasarken ka. Siyak ti makisarita ken ni Rosela. Pangasiyo, sir. Saan nyo kumang aramidan dayta? Diyak kayat ngayatan na. Gaputa sa anak abak na. Asino kayo kadi? Tapay nga aramidan nyo dayta, sir. Kagura nagsamot din. Diyak panggap mang tagibasit kan ka. Masair tiriknak. Nuga po iti material abanag nga ayatan nak ni Rosela, sir. Ngam, ipanaknak ko kin ni Rosela. Anadari sa iti panagayat ko kan kuana. Anyat ka adam dito'y. Wan, nama ko nasikatag negosyo iti rek. San kita ni Clement na kasinsin mao. Ngem, ha? Nangalam ko ba iti kwartam? Tinaka mo, ha? Nana, ni Rosela tirantag. Sandak kumamat nga iruruman. Kaya't kung ay panagnak, amaibturak ti amin, apanang tagibasityo kanyak. Ipanagnak ko, asan at ikinabaknang ti pagrukodan tinapudnong agayat. Maakakit di pumanaw kan! Saan ka pumanaw, Nana? Aging gaadyak makasarita ni Rosela. Pastor kanya ni Mario, nanang. Ha? Anya kinamag ti ibagbagang Rosela? Pagtatakulam na ito'y alalaki? Nakababayin tayo, nanang. Siyak ti pasyari ni Mario. Kita kami laang tagsarita. Dumanon ka, Mario. Siguraduhan laang ang makatulong ti panang pasyar mo kanya. Taamangan na mariingan nakto ni Nana. Amay sa akon analamiis abangkay. Girl, I need you. I need your love.